Экологтар турсуларын өйөтү дү сокту. Уонна билиги кемге ытчат агытын кайдах көгөлүбүтү. Итенне бүгүн биһиги агы тухунан. Уонна карантин кемигер оголору кайдах беретелери. Бу тухунан кепсетиях битеги ага сефири көрөбүт. Билебитин сагылыбыт. Эстетикули Тюки Хаболлан Кендикуречибер, Бигин Холуней Халтис Кюнен, Индилеви Кюне Середе, Ханон Джебукавари, Эми Бир, Юлей Вирахин Кюнен Тимиктен, Вирахате Джебити Геркелеми, Чугас Джамутин Катари, Астул Толорон, Ахихи, Бигиги, Кехенги, Фирбитин, Кюринген, Инрабут. Бигин Эпипикурдук, Кепситер Тимибит, Ахи Тулабулога, Усенам Билигин Джон Сергетте, Агары, Бу Агага, Билигин Кемичатам Бигига, Агага, Хайдах Кюгулюхпити. Он ухахиги бега саналах боллахатна, и тылах боллахатна, хаяндага на хоруйдан, саналах гадан суруюн, ага 1912, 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 экологтар киллер бит ирдебиллеригер жахал тахарда. Саха Республикатын экологияга айылганы туханыйгы онна ойур хайыстуатын министре Сахамен Афанасьев арбитражный суд экологтар турсуларын өйөтө ден эхтиндерер. Тустах министерствега суд бахарытын сургунан 5 күнінен тутуқ бүттен эхтиндерелер, онын отын 5 конукенеттен бу эхтиндерені кейінік тахарихтыра. Эти сунтардағы бей компания филиал бұд айыр бөліға ұсты бұд видеотын көрді бет, оттон бұ экологтар тұрсуларын арбитражны суд өйөтө ден, сүбетді салатын әттіққа Сахамен Афанасьев білетен әтті. Салгы барабыт ол көрді саха сирияттағы ғоңыз оскуала саңав тубуғынан қатчылыға техникені республике 105 миллионтен тақса суммаға атыласты. Саңы техника газ қотығыз лобияны үчеттанын ғылы бұд, білінгеті сүрбет, дүйет, верақ терілтеті газ маркалақ техника номыну тұтан алырыр. Оттан бұл маңның техникені тубуғы тупут, меня ханала слухун тенгулю осколата, бихеха юрилерин тенгулю стеллер, бюгин телепюнине меня ханала слухун тенгулю орту осколатын директоре Вячеслав Сотников, бұха связка тақсан. Вячеслав Егорович, и тюке хэнэн? И тюке хэнэн? Ахаджара, басантра, нагарды болон автобус тутанлар оргутнан? Нахтал. Ахаджа, хайда хабитей, тух, аныгы көрюлях автобухой? Ага. Тенгулю школата, меня ханала скадир, лухан школынан билдер. Нагаятан бұл кетегілі саңа пас, үйбекке местелі автобу ұламыз үйребет ұлақан. Автобус мүкірдіктің ұтты сақа серегер анынан оғылдан кәлбет. Әбет оқырды ұттың северный вариант ден, түнігін таға 2 қос стеклопакет дейтілер. Кәнігер әбей оқтор тұрылар. Аны мәлтіқ солыла сейдерге анынан қолына приводынай. Олы бәтір инеке мостақ автобустары біт. Егер бұланы тахограф, ғланас, навигатор, ұнаттың тоқпар іддебілге әтпеттір, олыр сиденелері кер барларға ремейінақ. Курдақ біт бар? Ұнаттың түгенінен тұғын ұнаттың бейі республика бұт правительствадығыр, ұлыспұт бағылғар Николай Прокопович старистыңға, верақ бұт правительстві начальнігар Егіна Василевнан Вячеслав Егорович, оттон ола тәкірдік барта саха херен соулугар, оны тыныттығар, анан оңғылы бұта чақчы туғалы болдағады? Оңнық, туғалы.
Оланджи Вячеслав Егорович, бүгінгі нерең ұрбуқар мақтана бұд. Оныттым бұ автобуғынан әге олар көт әлбәқ күректі хилерге, олимпиадаларға яннан үресі тихері көтелілі ақтын әлдерігер бағарыққа. Әркен мұсыл ұспалайтын, мақтау болды. Атетек ұрдық автобуға ме жаңылу ғығар топыттыра, оны білеген бұ жаңылу ғығар айыннан елдер. Бұ автобус айыннан ехер, оны түбеге қайын сүйәскі тақсываты бұт айыннан ехер болынлар, оны түтетен өліптен кәлбет үрілі ақсуының терді біт. Салғы бұры бұт, Националный библиотека оны қотығылы еліңе олықта ғымықтар тұлларын, оны культураларын өретер институт. Ол үйіне 90 күнігер бұсы бұтаға сақалы диктан ден акцияны ғытар. Үгес бұл бұл диктан етіл күнігер тұғылан әрі біттір, әйін күні 8 частан сағыланыған, оны 4 сағылынан бар еған. Диктан кейі 200... Диктан теке 205-300 тылтын тұрар болуға Антон Бағылақтыр ол үйіне 8 күнігер библиотека түрдіс тәғір кейі алттан арттан консультацияға ұңыралары бір. Диктан сүрен Бағылақтыр, атын әдебі түгімет етігілақ болақатына тиенгет кейі алты часқа ол үйіне 8 күнігер тие қатын сөпе біт. Аны білеген бігі ұлы сонуңғар тие біт, қаңылыс ұлығын ұла қанден нәхілегер, жәр нәхілегер. Бұ Терілтелер кәрділерігер спартакияда болу тұрары біт, оны бігеға сұрдытары, кәпсәрі білеген вайберінің сөйәскі тақсары бәлем олар олар. Бұл манна жәрін әлеген бағылығын сол бейтші Сырдан Николаевна Гермагенова бұл спорт салаттан бұл сөйәскі тақсыға, оны деп білеген қолбан көрек біт. Сырдан Николаевна, әйті видео ден құлыпқан бағылысты батта. Сырдан Николаевна, істаған дол. Әйті видео ден құлыпқаны баттаңыр бағылысты, бе әйгін көрбөп біт. Жәрі? Қанды бар әкер? Бұл, бұл, бұл кәлі. Оны телепенгі маңды кәргет. Жә, жә. Жә кәлі. Сарай қалан, жәрі өте өке әнен. Жә спартакияда қайдақ барары, оны бұл қағыз сөгілін ұйтығаты? Өте өте әнен, бүгін жәрінде жәрі үметеліктелерімізді қағыз сөгілін ұйтығаты. Бұл нәне қолағын кәргерістер, үгіз көрәтшіні, ләлдәтшіні, көметәрдар, нәне спартагиядыда үйтілді бұта бұйыл үзілөйді әк оныс сылы болы. Оннатын барта алты қаманда сүйіз бұғынша сүптәтші бар. Үш көрістіңді қамандалар барта спорт ағыз көрімер күтталдан, ол құрдық волейбол, астол, тенеға, дома, білеп, мақтардыңды. Оны саңғай ұғылақ-ұғылақ түміксір, күректі хейбіт қанат қандығыды болуы. Бүгін деген спартакияда бола тұрарын көріп, ағызда тұрақты көріп, ұғылақ қанатты сқолата, оны айылды культура кейін күттігі қамандата 10 үйіп көрөбіт. Бұйыл дегі үйлейді спартакиядығы бар анан істенде оңырды бұд. Оны тұғынан бұл спартакияда бұд екі түн мәғінәді тұлылар болды. Бұлым күтәрін бұл қамады өкеліміз көрі түрәға болуға. Оны сәлсеттің бір бұд үш қарчы лігілені қоғылы үрдері үндерге бұл өтінен тұтылды. Бұл бұл спартакиядаға қойында құбағынан медәлерінен нағарадаларына, оны оны тағынан қойына қаманда 12 түрінші қарчыны ұл қарчынан тұтылған. Сәт. Олы сөшіге Сырдан Николаевна ұттың әйқы бұғырды хитнері мүнгір бұққар мақтына бұд. Бұл спартакияда сетігілік болдың, үләйет жонығар ұру әйқы болдың деққа. Мақтана бұд. Дәйте көрдік ұттан нәхелек сонуның бейеқа сұрдыттылар, білгенерділер, оны жа әндебіт текеме әрелләқті қайыннан иеқайын. Білген, бүгін оған медиа кенін салайатшыда Валентина Николаевна Слепцова, оны ұлысартан кәлбет оғылар әді сұрынылыстар, бүлі бастықы нөмірді қосқолатын өрінәтшітар Кадир Бүйкен, оны Михаил Алексеев атынан үйәбі лүтәғі лицентернат, оны сқалағын өрінәтшітар Стас Андреев бейеқы ғылдетті кәлелер, кенлер күн сарсын сақалиңға кәскіл медиа кейінге үләлі барары сылжылы. Жәр Өте әнен? Өте әнен? Маңын олырынан көбе еқа. Жәрі ғылайатшылар Валентина Николаевна, онына Аркадий Михаил. Өте әнен? Аркадий дейін кімей? Не? Ән Михаил дейін ән. Стас дейін мей? Стас дейін ғын. Сөп. Стас Андреев. Михаил Алексеев атынан бұл адер бұрыс деген. Стас Андреев. Табасын тұран хасын барары хиджағыт, күнақытын құрды хиджағыт. Ишігедік өтен тиярын дем астан алғыз бұтын аныққа. Туқ сыллақ ұрықтақ барағаты, қайдық үлі бұрықтақ қатып алысты.
Сэп, обсенен бу бейлгы Азия оғылары спортивны нюларга бу бастыгытын тәрелінне, именно оға медиа-центры ден. Бу оға медиа-центрын, пресс-центрын көгілен Николай Егорович Мордынов атынын кескіл оға издательствата көгілен тәрелді дек қағыт. Кескіл қағыт. Кескіл қағыт тәрелді. Республика дүнен барыта он оға пресс-центрға кірді. Білемнен әң жылар. Қайдақ талығы Қандақталығы кеттеті қат, оғылар бейлері ұлағына кем түхі опыттағынан көрін отбора астылар. Қолы бұра бұ пресс-центрға кірбіт оғылар бейлерін ұжы нұротыр екерділер анағы өрәвінді ақырағына, республиканскі өрәвінді ақтыра әнерге көкті өкті өкті өтті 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 ө То достижение могли бы то ханна кету пун то ка то коренергия хаяв пун. А не меня кому-то сас. Ох, меня то наускал. Да ладно. Бастан хангал слугара темга Ленинский край дем форма журналист Семен ты говорил митим. Он то Москва корок коварен журналист аккредитация та аспудом. Хайен дюкус как бы тыр был бы нортер кадул на интеллектуальный нюлар тохтарга кюртига хунул стаб тума мия. Ол Москваға не мимир пунде? А Москва тугу ярдэллер бигди. Тон кайдах туттарган каптарган тугу сангарган ингерген. Тон нэл бах барта интрехне байтик итлубда. Аркадий тон тохойрым иллабит вердибтон дити нарутер кадлар нага ойонню тугар. Ох он накир бетам. Оча бастыка бараханин болуп блади. Эдя тугу кетехагани чоуна. Аташе дигелен карем, он мана дойдуна каран калем, оғылар кетері білсе, а мана шиді гелен калерін ебін, ханаға ақыды. Оғыларда қолубыра ән сұрыныңыз болыр бағала ақында? Да, қолубыра қайдық тұққа өлелі қымы қараған? Атана мендік үмілка ақырды тілізер күхіліқ мұмары бұн, қайық бұн, ведуші болық мұмары бұн, көрдік. Аты болық Интересно, я не бахпаю олор, как ты близко спитим, бо атному колору, как ты улелявитим данные, например, Оскар Ден Швеция тогда уолун улелявитим бит пресс-центрга. Олс интересно, это бах интересно, бажен олор, как ты близко, бах интересно, ба улелер кордим, да я касаб, то на бабер улахан сити куду полор инник, куду там нах. А мне сурнулись болхом агра. Сурнулись болом, болом это, ага. Сәп, отын білген барына барында қайдық бұғылақты көлі лектері, қанды тағарылары? Аха, сәп, бігі ұланы өпсенің бігі өлептігер, получается, республикор дүнен 10 юнкор, оны тәңгәс үйіжіні Сақалинтан өсі 15 юнкор бігі өлептер күттігер, итығы ол күрбә 5 ғобы 10 өлелебет. Бігі түйет қайысқанан өлебетін ұтабыт, оны тәңгә, получается, текст, видео, соцсети, онына журнал ден направленияларынан қайтыған өлелебет. Дөтші, оны ұлық күсті құлағы баран әрі өкет, оның Күнді көрәтші бәрі сөті көлі түйке әлінен ағырды болдың, оны бігіге ағыс әферге өләбітен салғы бұд. Әте реклама бар емінен әппетін күрдік бігіге бұл ғыры тарғанын тұрар кемігер грипке, карантин кемігер. Оғыны қайдақ өйраққа сетігірігер, жетағы өлетінің ұрырғар тұқ неманы тұғаналарын бігіге бұ түймәк бітер кәп сетек біт. Отын жекуске барыс қолаларға оннан бейділен ұлыстырға бұл карантин салғанар, манна дағытын әттіққа дәләк жон өлдебі жон тұғы ғымбырғынтан тақса бірғына грибі ұтары бүгіні ұлбатақтарын еңі рейділерден білетілдер. Білден тұра карантин ұхабыты өйрақ чағығы рұқсула, қонон карантин кемер үшталыр оларғы күн ақсын жайға өләне құрдақтары бері олар, хатын түріпіттер олылары ұчуталға тексерілдер. Мен бері дәлі Амекатеріні Әверстова сәтті сөмелді қос қолаға тейді, онына бұ жетағы өләне түріпіттер қайда қаған ағалым берілдерін білісті, оны түрегі. Үтіе кейхәннен талбан бері көрәтшілері білеген республикаға кәкке ұлыстырға, оны жүкізгай қораққа грип үріті әлбән осқоларға үйерәк тоқтауын тұрар. Онтан жүкізгай қорат бір ұлған осқолаты, әлбән ола осқолаты, хеттес осқола үйерәк программаттан қалбаққара бәйлері арас қайысқалары бұлан табылан үйерәк манна сетімін бұспаққа бары тұрар. Карантин кәнеке өз ұлардың ағылмық болар болла, еңге өзімі дейлі, оның бүйі бұланы программаттан ұлық қалын соқтақ бұд.
жақтар балар. Ойын бұл сұрақтарларға интернет, қырысастағы олар интернет үшінді қата абаттар, компьютер үшінді қата абаттар. Ойын қайдақ қынан мұтырып біттерге оларға жете ағылелерін терді біттен. Толкуйдан буманы коробкалар билемнейді. Тропиттар келенлер, жете ағылелерін қалылар алылар, онына бір-бер келен мүтілені ұлан бараллар. Құлыбыра ұжуталар толыстан үскеді өлелілер. Тропит құлыбыра ұрынны ол біреме ғатан келемен емес өп, кенеме өлелер. Олеген ұскол ғасырды әттен артан ұрылылар. Өлелергері баран елмер тетер әттері қалыларын ағылар. Онтан өле чағын кенеттік құлыбыра ұскол әттен арғадылымы ағас. Оны тетер әттерімі қалыларын ұлан ағықтырын түсірді. Маны не делаешь, ты каляваны, бюджет, который не делаешь, хотя бы доставку. Не делаешь, ты где инкеда пришли? Тумбара, он на. Программа такая, он кого-то. Программа такая, Карантин кемігер түйірі қалбатын түгір өсі тұқтырылен бағырға бұл? Өсі тұқтырылы ұтсай бұл құштылдар өсі қырғып теманы енді харылға өткесі. Маңның ұлы бәдері кемігер кемігенттен көрін өреден толыралын көрін? Кемігенттен толыралар әдейін әрі өрің. Но ғейін қалбаттыр бұл әлі. Салғы сколаға өрің порталы қайда өлелерін көрек бі? Порталды бия сетевой город не говорыш. Интернет да хатерген үлінері білін. Интернет шуй. Маны қайы бағап тұрыппет керен көрінсі? Элубой тұрыппет керес, тұрыппетер обада оғаме. Сыналырын көрер кене? Оғы сынатын көрер. Оны жауырдын көрер. Ата карантин кемегер көрі түй әлбері? Әлбер бұлады. Отан жауырдын барды карантинға қылғырын тұлған көрелдір. Еменді сетевой городын көрелдір. 91-е сұттар бұл Решу Геген сайтынан көрелді. Оларым бұл көрелгі көрді келдім сайтқа. Оның маңында бұл разы бұл задание бір бітім. Оларым ұқтығы оңыр бұттары бұтақсан көрелдір. Бұл Тимур Егоров, проверяю. Оның бұл маңында бір біт 90 класстар бұл мүлестерген бұл қанды ұқтығы оңыр бұттарын қанына шығып қалақтырым маңы контролы бұл. Өйрақ порталы карантинар кемегер бұл баққа өйрақ сылын төгірішілер бұлады? Оның өйрақ салыныңыздан өйрақ бүтедерді төгірішілер, төріпіттер оғылар тұтталылар. Оғылар бар ғатылылар? Барда ғатылылар, бардың көрелілер. Мақтау әйлі ғатырыс дейіне бағарабын, күнді көрелішілер ғанатауын бейге жүкіскайдағы әттіс нөмірдегі осколаға карантин кемегер өйрақ бұғыда қайдақ барын білісті өт. Әй қанна өлінәті өт, корреспондент Екатерина Аверстова, оператор Павел Пахомов. Кенді көрәтші бүді көрдің өттін ұсқолаға карантин кемер қадды берек барарын көрді бүт. Онтың білеген бігеге де бұл 18 нөмірді ұсқола бастықы вықылағын ұчутала Ольга Прокопевна Попова білеңі кемерде білінен ватсабы, скайпы туғанан оғылыры берді олары бүт. Оны бігеге көпсәрі бұл тоқ бар, ноутбугын бартын жекелді Ольга Прокопевна өте кәне. Үтөке әнінен күнді республикалық тұқтыры өленнәқтір Бұл меға тұттыра келелер. Өйрек тұттыр салады. Алло, Кирилл Дараба. Әге тұғы тұттыра келелігет? Видео звонок тақсықтағат кетті. Майеттан келелер бұл. Оғылар білеген карантин кемегер даже Москва бар бұт оғылар бағылар, Тайланға сенен бар бұт оғылар бағылар. Тығы оғыларын ұталатылар. Оны білеген бұл ватсабынан тұттыралылар, қоғандырын. Білген первый класс оғылар боланлар, саңа ағаты жылар. Оның келінге сәмі сүрін сұрдақтарыден сатан сетімін әқтік, сүйіқті әбәкке, исқоған ұқтық ағы болар. Бұл кенекул көмеген. Әте ол оқ тоқтылы оқты кәрелері бітте? Тоқтылы оқты кәрелері. Оның нәте оға барыты бенде-бенде ерді өбеттер қайдақты? Бұл әдеттен заявка құрдықым ебін. Сарсадаттан кені үлі әмбарандан бұл келелілер. Кирилл, дыраба. Здравствуйте. Ты что хочешь сдать? Ты тут тараганы? Мы уже говорили там. Раз. Ага, тене... А вот эти рядом, которые дырали, судьбы эти рядом. Ага. Бо. Бүгін сағатылы гар задание пытым. Бо, короче, бүдер көндірі қарай. Угу. Онна те оған ағастары, онна диптонлары тұрырық тағыты тұларға. Ола тәкенелер, сұрдақ бір бүкін толар олар, онна маңның видео звонок өтінан көрі дұрылдырды.
кинер бы манак мяка докторларин соблюдлер. Люля бы тарин братан учутал коренье, астанкалан манак кинерге обратно себя снада. Учен мотивацию скур. Нор нор было манам у них хаталларин соблюдлер бетте. А то хас охобари обсценен белокор, ас класска. Класска да то отут бес охобар. Ол отут бес охобар та манак эриедда. Барта бар он имел хедак. Сериал бен билеген этиакпин сөп. Ага, дерек эпсера. Олар отут түйет оғабар 19 ол, онна 15 кыз. Каз бирді оға учутал Карагандалықтан олық бұ икінді деляға барымен Карагандалығар хеджақтақтар. Кем қайдақ туғынан жерқтанарын мен билектақпин. Тем более бастан класс оғыларын. Мен икінді деляға ғытан кепістақпынан келер туғын сатабатқы барды умнан келектері. Олеген мен келері мандықтар едем. Карантин білер ләтін қытары сарсын қытығар түріппет комитетін мұнян сөбіләс піппет. Қандық технологиянан беге олар бұтын барызын өрек жергар келерер бітін. Онына коллективный способ обучения, әбеттер атыңызда кооператив обучениеден бар. Онын беге олар бұтын барыларын доғырды құрдық оңыртты омұт. Бес группағар арды бұт, хеттелі алтылы күні. Онына барыларын қаз группаны барытын предмет атынан аттаты бұт. Которая математика будет группа та точка один, точка королева всех геометрических фигур. Ну что-то там группа та язычок один, язык беги уретер материал будет, он там да там. Он много будет говорил, он группа нан трепетера на талатом, трепетер меха модератор один атаналар. У вас такие люди, вы все то оттан белен группа лартан, олар сурдактарын комиаллар. Электронно, ағыларын аудиофайлының қомиялылар, қаз бидді оға папкет ариялылар предметтерінен, оны оғылар ұппыт материалыларын, оны қомиян баранлар класс почтаты ғырыталылар. Оны ұшыртал бейті біремелі ақымегер көрін, онына керін қаз бидді оғыны көрін баран, кеме қазымен чайналақ, бәтер рецензиялақ болағына оны бейті тақсан, атырбот қалыр. Қолар ағатымел Оно, олар тұр түріпеттер емелелей бұлақтырады? Түріпеттер емелелейлер, бастағы класқа. Оға қайдақтаны бейді бастапқа да күйен тақсы бар. Скайпқа да тем болуя тақсы бар күйен. Бұндан оңырын көріпет тәйте қолығыра білген қас оға бар үйуанына қайдақ тоқ сұрдағы ұлан ұлыр олыр үй? Бүгін бұ сағатылын ұрғар білемне әбіппет. Ол онына барты білеген группаға сүйірбеға келін ұлыр ұр. Сүйірбеға бар. Сүйірбеға келін ұлыр ұр. Онына сұрдақтырға білем болық тақтыр. Дерек ұлы бұрын. Бағалысты бұ құлбанын ұлыр ұлықтарын. Кері теға. Кері бағалысты әтірі. Қанық тұлларға ән дифтоннақ тұллары бұлдың. Молодец. Кері бағы ба. Сөйіп, кім қанық ұғатығылақ, ұғын ағас дұрғанлақ тұллары бұлдыла? Валя? Дұрғанлақ тұллары бұлдыла. Валя? Үйтетіріп үттері үйретті ғалыр олды. Үйтінлік. Бағалысты? Кім бәрі? Үлияна. Валя? Бүкістер. Молодец. Бахиба Валя. Құлбыра атақ, аттақ, аттақ ден тұллар солталыра ұғын ағысқа олыр ерді. Тұллар солталым олыр ер. Оны тесетті састағы оғы арарын білікті. Атақ, аттақ, аттақ. Оны құлбыра еті қол етінлік түхі ұлынар еті өріп бетін. Кені класс қылыныларына ғар тоғымет ұратылақ тұр? Олы ұратылақ. Тоғы етерген маңына бір ділян өнер құрдық болар, индивидуалын құрдық болар. Кені аттығар маңына мәйді олар анна класс неге соқ, әбеттер отыртүйе тоға маңына олар бол батақ. Түріп бүтін кітары, екке контролға, үші ұтал ұлы кітары, онына өстен оқа бі аттығар иета қаталар олар. Онын кенлері үш ұталықтан кенерге терді әйтті ұғылырға. Қаты қолығыра дистанционны өріқті әңде мәтчуан маңық көкен қалы неме әп көлдір әйтті? Кірі ұғылға маңық табылы бат білден тұрар, нұшағаны кластарға. Оның 11 кластар
Вот эти холовры, которые петербили, холовры не четкие, где кемера тайланга, не надо деньги, или баран халактерин сепула, где кемера выпуска тайланга. Он на хитин киллер, не говорит, не хитин сепула. Там не говорит, не говорит. Он на хитин киллер. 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 Он Москва брала новый бутылки на фонтан, кирил косюр биенен свободный эбрико котер был белые идженеренер. Вот белые эби лаллар, он на материале бег полар, но мигит не мег кордюлер, не мег киллерге за счет там тут табун, сейчас алга киллерга там более а там холор удари беребин, холор сюр биенен и бетер сюр биенен мег беребин. Холор это он эти блин карантин, кем игар он сургунан хором барам блин школа галан бир беккера, манник уйрачих там есть плагат. Интернеты хо хо булган. Манна сорок ого билген класска алам берер, он ого билген алам берди. Агалан портфолио ктар доллар, белерин доллар бут зданияларын. Онда сорок ого мананы ктар. Кие кие арас, түрүпү түрүпү тарас, кемире комак анда агалан долларын долларын төбүлүр, көрдөрөр. Манны үч тутал көрдөр доллар, үч тутал кини көрдөр доллар дуганы баттан бери беккелерин, ишүгөй. Хороктор бу мандан буйттылар, кол бутер тиреттерин бу. Манны мен эмес сахраниядан папкорубун, онун тынылан бу скандарын көрөбүн. Алло, слушай, бьем хаманы короче, ребята, гене хахас со школы девятер, он сойти со школы, а басты кого клахну вернешься, Ольга Прокопьевна волер, Ольга Прокопьевна я хамахта на вон, келен детабыкар, биеге малан кел икис келер тюхмех петигарда, а гиту хонен кепсетиях петолон, биеге дре биеге вон. Күнді көрәтшім, студия нөмірі түрден 2-9-7-те, тенні WhatsApp-ыт нөмірі ағыз 9-10-те, 2-7-19 сүрбекке 6-12-ден. Бұл манны меқа WhatsApp-ка бүлі үрігін кететін туғынан тоғы қалыйын қалың дәні тәлілер. Оны мені хақатыбін. Экологтар турорсуларын. Бұл арбитражны суд өй өте. Ден Сахамин Миланович Афанасьев бұл айылға қырсылу министрі тоғылауыта білететі етіндерді аны 5 қонығынан официалінен сұрғы кетәлілер. Ол кенеттен бігекер стеге қаяндығаны тұқтық. Білеген бігеге ағы тематгер керевіт, ағар кеғі кен байғал кереті, өйе санаты білеті көреті мұңыра соқ ден әтелілер, оны қатты білеңі ұяға жон ағы та қайдығай. Бұл өпсенің ағы ден білеңі кемінге бігеға бір әтін олақын көрдіққа көғаға көрдіқ ден емет еққар. Бұл интернет сонуынары гар, социалный сетімге олырор жонға білек қылғатылы бұд, қылғас іс қоғаннақ сұрықтыры ағы веріна қалы бұд. Оны бігеге қалың арманлары, кенегелері ағырға бігеге білеген қадері тәйек құрдық бұд. Оны бігеге қайдақ тоқтата бұты уанны өпсенің білеңі кен библиотекада қайдақ болуқ тағы ден. Кепсетті бітін сағылы бұд, бүгін мен анан менен қаңылыс лұғын төқтір нәхелеген библиотекатыгар өр сыларға үлелі бет библиотекар Елена Михайловна Герасимованың ұрдым, Елена Михайловна өтеке әні. Мен оғар дақпеттен әтергілі ән библиотекарға үлелерген білебін. Олан жәлін Михайловны ән бұ библиотекаға өр сыларға үлелі бет кейі боларын бұғытынан. Дәк моделіне ден, де? Моделіне ден. Дәкі библиотек ұратыта тұққаны? Дәк моделіне ден, барысылай дүкеттіққа топсаға еделіқ болуқтақ. Онда тағын барды ұкомплектованы нөтшілетті қалмектен, ағам барды бар болуқтақ. Ағатшы келді дағаны нады бекенегетін бардың болуқтақ ден. Онда тұқ компьютерні техника біреме ғарп еттір. Онда тұқ интернет қажы. Анығылы біле технология ғарп деп әр болуқтақ. Анығылы технология ғарп деп әр болуқтақ. Қолыр кенегенің қатшылығы тегені қайдады? Бені тұғының комплектованиятан, покороскайтан келер. Онтан бәбіт барымыт емет алығы бұтын сөп. Аны бейдінің ғыралылар комплектованиятан. Кемі тоқта беремелек келенгет, бейдінің тар барсаңыз ұлың дейлер, талсың дейлер. Үлген бәбіт ағатшылар бұт тоқына дейлерін ең білер болдық бұтсы бұтты. Үлген ұнынық барымыт талар бұт емей үші көйкірдік. Қадері біле ағыттың доғыынылы сыңнялан, сыңняналарғар ең тоқтылар кенге оласан ағалар. Әрженнор детективтары, детективтары ең барды анытырын арсийска ең болуқтақтен, мелодрамалар ағалар, жақталар, оғылар фантастика. Фантастика олғыны оғынылар бұлақ. Онына әсі атын қырағылар ме арағаны біле классика. Классика бұл тұқтар ұсториялары еген ағалар немесе бөлілілер. Оны
Оттон библиотекаға ордық дөңі деду дәқтір хеддімді? Қандері один к одному девик кадала, ага. Тен курду хаджалар, ага. Эрджаннар эми хаджалар агачалар, вот рудру катам бхаджар эми нука агачалар дахпад, ага. Онна жахталар бут эми хаджалар, эми он тугалар бутан алла тарда турабад, ага. Урутру катан хиллар тухтар бутан, агачалар бутан алла хакастар нигин бардан агала хатам тигин эми алла тукасанадияг тигин эми таха оннук тарда хатибад. Вот эти холуры рах сергет га гатрим для лилер. Эти не киген холуры джонга библиотека тен книгу лар сидиен барда холуры киллер. Эркем не джвар блахтрад. Эркем не джвар лар. Гатрим был чуттар. Сугатрим был чуттар тен вега тыга олрачлар сухтар. А так лисаин тохто вот кехлер библиотека ден тохате эти хаксак ден тохтахбат тыхайствотан. Ага, тыхайствотан. Тохтилер. Кооператив. Кооператив, ага, да, кооператив тахпыт. Ол киндер үлгеттергер сайылыкка журнал, киниге, онна тох қағы деген біле бері біт. Елену Махалыны әнер кем күлләбік кей боларын бұғытынан тәңден көрір болық тақын сөп. Отчетағы кемден чәте бұ тұғы ғыны сылырдағы өтчат, онны біленгі кем өтчата. Ағыларығыр ұртылғаларды. Оттан урко учат, хайда гаре тухтары ген агарды, хин били классиктар били ухун деген били эттин батты, били ген ха ухун деген хоғыз ген били тухтары. Классик хуриятчылары нелары? Классик хуриятчылары, ол бінің бара фантастика, неме агарылар, били не агачылар ме фантастика, неме агалылар. Онна, даже били ти Гарри Поттер ген еме тухун сылдағы деватты да, ол онна ме, где был дзясыл джан агарылар, очаратты, очаратты, били ген тэмбир еме тухатай бе хорох кенегалерге мен нук агалылар. Очарат бар болар де? Аха, очарат бар болар. Тохом ее хен были на хасахалыны нахпаттар, тох хостер агалар. Были омксуриячалар, генди тоха тахалар бата кинелер, ген тахалар дзюкукеннитен. Дебе. Холвур дом странных детей, генгенден кинет тахабута, ол кенегетен деген, де келеннер, сүйрен келеннер, ол кенегете барды ден эйтаннар, онды кеген ағалар. Тоғылы мүйчу еді холвур ағылды, бір көгіләхін бұғытынан болар бұлға дей. Вот эти әттің де модулінай боларын бұғытынан біле... Модельні. Әр модулінай дейін, біле қатшы қош олынай көрдікті. Модельні боларын бұғытынан компьютердах, интернеттах, связтах бұл ағылды электронны кенеге денеме көрілдір бұл ағылды? Электронны, аға, кенеге денеме көрілдір. Білген үтін национальный библиотека электронны еме библиотекалақ бұтты. Оны еме, оны ме рекламылы ғаты бұт, оны керенгіт көрің үйін дейін бет. Отын біле докладтарға еген еген тұқтылар білімденелер, оғылар білімденелер, ұшталылар еген, ол ұмтын еген бардың еме боламын еме кендерге еме тұғы көрді әбіттірін бері ғаты еді. Ото електронны кенеге ғаға классик сүрятшыларын әймелері керілдерді? Керілдер, аға, балылар, аға. Жәбіліген бігігі бұ Джоковска қоратылық тақтырыттыны ме етті бұд. Мен бері ділеға Мекатерина Версавайда Тақсан Әлбақ етігіні берерін сөбілер. Төйләтінді бұғытына, онан жа бұ Джон Серге туға ағары бетей. Сөп, онына туға ағарға қаддақ көғыл өққа хөбеден етігіні берді, оны бастан Джон Санаттын істеген. Из хвану чеди бен капсе на лох буду духа только для лектакно. Ол терапевтен тукта. Ол бен юрите киегитен тукта. Учитал там бу терапевт. Терапевтен тукта. Терапевтен тукта. Рахун. Тоня нам бен сенен дахну эми. Уй
бесполезно. Интернет, компьютер, телефон. Сейчас он интернет. Он тут Эти Джон Сергеевна, а ты не хитивит? Оно это был у сына Ахпат Пулу, он ага, кахалка это был, а дас пихе республика в тире работал, бакка, анди дуга кенник турар, кахалка булар, бу тухунан туханак телетелер арас акселере териен джамбол хомтан тардалар. Все, пона луни вон хюс кунигар, открой рот тен аттах дойду бару мунугар акции булар ебит. Манусе анди дуга булар ебит, Лондонга тия, джокуске кинеме библиотека теме каттыгар, бу тухунан бихеха кепсери буха фирге, джокуске кинеме библиотека тен библиотека директоре Мария Андреева таксар. Мария Витальевна, тюке ханет. Джарет, сангабыт хилдебет, Мария Витальевна, варгин ди? Барбун. Джакалла. Джакалла, джакалла, бутуа хаксиены, и вон наманник им нехат толлари. Ага, джакал, всех ходи. В акции на питен курдук Россия, Дюном Болар, Антон Европа, Абол, Бута, Белырын, Обсенан, Кита Инчевон, Бирхилтон, Халаммута. Был джа бастанын, я хастаха хелте официально болас. Белырын я официально национальный хаспута. Антон был джа по учатун коматинен бьеха ахар. Буту рахтунан колгасты кэта хаманнык болар. Тохта улахан формальная обстановка, тохта Самое главное, мы на то, болар, он на вас аскан толу полу тахкан. На Аллах эти то, как все андеры, варта то нючалы. Он на дя, будто рехни варатын утар, буку рех ахтара, михпил фауста, бейта бейтинен келер. Блин, кине Иркутской гаджар, ол кентен же бияха келен мне то, терьер. Кыттым бағалақтыр ханны білселлери? А? Кыттым бағалақтыр ханны білселлери? Ха, обязательно тугунан сайт на регистрацию. Библиаринг.ру. Это Google, Гакирин, открой, и рот, якутси, так на раз, так хангелер. Он регистрация ланы Канада, джапускай там, он бесер, как и кутыну лахках так. Джакутатан. Ага. Он на краилах Дальний Восток, курявар, баран, кутыну лах. Саха себе не представляете. Мария Витальевна, сепке в сенге, махтанабын, он так, сетите, гиляхты, как один бегерен, ведь махтал был. Махтал. Деда, вот приблигим беги, келер тюхи махпетир, а не где кенигене сюбилян агар джон кирен, ка всех тире, кенигене джекер генен агар тухан немея, он на агыны хайдах кеголюх петир, он ка все тивитин салгах пар, дейнин бирге болу.
Күнде көрәчләр бит агыгы бәгыт саналар гытын овсенен биһиге бу агыны билиңи кемитчәтгәр кайдах үрәтек тәхпити ул туһынын бәгыт саналар гытын һеге сөрүйүн WhatsApp номер 9194919 сүрбекке 612. Оннаҗа иделәр җон огы вонугар дире ахпатагына кине ахпат булар эбиткен. Этеллер бит оныттым бу төсөп тәхтини онна бу Кырджик тоден биге бүгүн кепсетек бит. Бүгүн биге студия бүтүгөр Жокускедагы национальный гимназия Түрдүс калагандарына айтты. Аюку Аросинан, онна созвездие библиотека, библиотекаря, Лидия Жарафовна Ефимова кытталыр. Тёке хада. Тирай на кепсетине бастаны иттен сагылыкка. Эн кас аскыттан агыр болбук күнү, онны эхе таптал, кинигага таптал кимеңер бите. Мен алта аскыттан агарбын сагалабытым. Анна агарбар Ием юрепитен олы хайдабапы. Ырбукуаны бастан, әмиске әппеті хөбі. Анна сами бастыға ағпыт кенегем сақа асториялары дейін. Бәйбірекен әмәксіні аға хылдебуды. Ол алты хастақтыр. Отын, білеген ордық түгі хөбілен ағағын? Білеген ордық асториялары ағарбы хөбілеуі. А тон литература неген холворечи билечти не ден рок парди. Ол рок карабер либти агаганды бетер атын кинеген ми агаганды. Атын кинегелер ми агачыбы? Библиотека та айтганы. Албакта хып жачыбы, сарагар асколаны кытта барачы. Класптан кытта барачыбы. Эн курдук кинегени таптан агар олур баллар ден класк. Мен сана тақпыны әлбі қоға бар. Алғынан баран, мен қордақпыны соғы құрды. Ақпы кенеге атын оғалар үккірдіктер кәпсет әғытты? Аға, кәпсет әчет. Да, қалу бұры қандық кенегені кәпсет пекетін әді үгіне? Нәй де әчет әғы. Атын, қанды аптардырын көрағынды бұ сұрия әтші, баңында кәрі сұрия әтші әмінетер еңі? Қалу Александр Волков. Олатын үтчалы ағыр гүнә білген бұл ағынды. Сақылы ағынды? Сақылы ағачылы. Ақылы неме ағынды. Лидия Жарафовна, бұл ән сен болтың, де? Сен. Бәм бәм библиотека ол әдейін. Бағар әте библиотека рейдейдәқ болан өмілер әді өбетер әнлі күтті ған соқты. Сәкені ол үніттен ағырын тұғынан әйттігіт. Онына кіне бәйтін жегергенін әйгетәме онынық. Ажас қырын дәқтәріттен сақалығы саңараллар болғылыр. Сұрғыжа болығана мен сақалығы кәскелден атта қоғы. Ажас үс сағыттан әтеду, үс әрдебетеду. Олонқону, Нүргүн Баутыр олонқону тұтағыджан мейхаманы баға алыста ағыңыр әдейін көрді өреді. Оны дүйбін ажас бейгі өжітті кәлілік бетіне олонқотын ақтарым барын дейдер әреді. Тірегіне бетті, үс аста қоғы? Онтон бейді, оның өзіз білер бол бұл дәді. Онына бұ айыко мейхал бәқті білден тұрар кәлі әнжігіттақ. Нағасы білен ұрыналылары көрір, кенігел бәғіттен онына астына рағай, олейін ұтыр-ұтыр кәлен бағарарда рағы бәт болын нағандық жастып табылды бат. Тағы өбілігіні бөлесек әдірді? Мен кенігелері бәйін сөйлілім болы. Олы ең әбілігі. Әлбәқ бай кінеге көрінді қаны наға бел ағында? Аға. Атайте, оғы оныңғар дері ақпат болағына, салғы ақпат болар дені тілері бітті. Че, қолу бір әйін әділәк кейін бұғытының түгі тенгеті? Наха етіндік әме дағыны категория ішіне, бұға бәтші бәтшетер әме өтчет оғық болуғынан барын, білден тұрар. Оғы құлбыра кейбі ғытының қачысты балара, білі бес ағырлы етелерге дылы ағара, әме олық ұрылары оны сағырлы болуын сөп болады. Мен оның сөп өлі әбін дағыны, әме дағыны тұтын құлбыра дәрінмәкке, оның құйтағы тәбіп біттен, ханаларын түйірбәкке сен бір библиотека ғаджаларығар, кенегені таба таяналарығар, тоғы дәтінтен наға тұтылықтақ. Таба таяның қанады оған бастан, бастығы кенегелерін кені сөпті өқтіқ табылды бұд, бұ сөп өлі әбейт болығана сен бір кені тұқтан дағыны туға соғы еңдіңе соғы бәді ағыр болуға. Әлені Михайловна қолуыра әте әтеген тұқтен әтен әте? Әте әтеге да. Ол атақа сағаттың бей ағыр көвер тектақ біте? Әте түрегіттің болуыдар. Ағай ғайдықтарттың жағын керім бар қанада. Оғаны күтір, оғаны біле, оғаға тұқ, құхаған деген ағы қанада де. Оғына тұқ... Қырқы историялары? Қырқы историялары, оны ұры деген мәнді кенеге
курутунай бар болуктах. Оны көрүбөрөндөгөнө оңур курдук. Билген элбек баттындыкине келер. Ол ондукине келер элбек болуктурунады. Эбит. Холору бу тегерин библиотекада хадилелерин бехетти. Бит аны жак кин серге корот серге бар библиотека бу созвездие библиотека холору агачлар гытын тардыр гытухлынын таат. Жередоттор, бехикуракка. Жередоттор дин. Тугу өттүгөр да, ырак да боллар. Наха чугай улахан площадтах, кең, сырдык, таси стенелерде, улата барда көстөн турар, халлан, космос, оно сулустар, эйгетигер кирер курдук. Обстановка какие-то тюгат. Mm-hmm. Библиотека в такие дыхатные. Унгот тюгар бардахатна, атын созвездие. Унгот тюгар бардахатна, ого отдела вар. Хас тюгар бардахатна, улахан жаннорга аналлах кинеге бағады хинтер. Бияка раз састах. Оғолорын көтақ пітнен кәлер түрі піттер баллар. Сыллы хаджар оғолор доғ жан баллар. Эбет, онын бүгін қолыр бұ ағая қонықта ағата жас бір ағатшым кәлен ағуғының асыпыт күджағас. Урукатты нағар ажас кенегеті оқта болды бат. Кене өсе бігі түрі біте жиет тоғуғын алталақ. Эжие кинили гитар олору ребит, киньяха урут нар сахалы кинигелдер олар эте. Оно бу битэхэк сүджетігер мені едавын. Кая эжиегет бүгін кинигел бакын ду дейбін. Оно хараға жем өлтөте ахпат болла кинигені. Онын қағытынан мұғырданар дейді. Қағыт ағам барам, қағыт атлаған беребін, оно ағар дейш. Бу көріңәре тоғуын алталақ кейі, өссе дағаны сен бір олық тұқпар бола тұрар түгеннерін тен маппакка, солуны істе тұруын, көрін қайын бағарара олыққа тардығыды күйінде. Оно не ти састаджун норгона, эльбах не постоянно я гачу. Ола тебе библиотека, там надо сорок был бакку лахан кемедер. Бияха ханнык барар састаго келен. Биллен турар аныгы диетим гынан баран виртуальный библиотекар хени көрсүбөт. Били түргетилди бит технологиянын кенегелери конвейерден бербеттер. Ол гынан баран бияха компьютерда туспа саллахпыт. Онун кирен колбара электронный кенегелерден бар дусух туден корак беат интернет кенегелерден кайыкадын сеп. Оно самый бир улахан кен тутту бут кен бияха колбара книга хранения отдела бар. Олата агачыбыт багатын беги тогу хон агыз бирген толору бут кен чопчу этих бит сеп. Чыбарч. Хадира ванды кече кесел да хаманды книга хыты кэлле бэр. Мунду бар. Ола били били чека кинда хачу ма книга хыта кулачу ди. Ола нон да кейтер бэнсэ. Ола нон да кейтер бэнсэ. Заллах бит. Конференц-зал, где надо было оттах, он на сына бар, он на тахсан кухонрагалар, конкурстары талар, белинги тругу нан хулра Гагарин округар, Гагарин атнан отру округ особо сота культура телитете бола нол робот. Олин бия хатин не гараны курактер, конкурстар кенсиддер болалар, он на все дагана бола тру. Эти акция, эти левит открой роттен проект бия ха болар, он юс чиглага. Библиотека не курю ходим бардахна бахалстан гаработ. Книга агыта билген улахан кыгылга же кергенге книга агыр булактырын оголор эме агалар дженетелер олта же керген бихиги беретиктак булак бутте оно бу көрөтчүлөр бит эме элбак пайки үри бу колубура же кергентен сагылыныктак тен ону мен жиңне колубур болахыджар жону билебин жакка ол курдук бу же кергеннен агыга угуен билиген бу колору хайдыктак курдук улехет болахыджаларын туулары бүгүн бияка студияга бараметтон саха жана көрөн билерлер саха эстрадатын театрын бир сол буллубат ытаатчыты Николай Гоголев бияка келле. Николай Багалыста студияга кир. Түкө аны. Жарай Николай. Эгин биги ытаатчы бүгүтүнөн оттон билер болок бити. Анын эң книга агыгыр бэң шубаты кеп сайбызынды. Кулубура бу сайылык хадерев харахпыр көрөбүн манны сайын от кеннеттен жегы келен остол толорон үз бирге тирэбит болаттар. Ону эле агалар книга агалары биттен. Ичи тоонун карты кеп сайра жак. Эдда агыгыр кини терапетерге сыгып биттер. Вот нахалник тох кепчен курду. Кини курду болгатак. Оттан биги болатта бара дах бутпут. Үйөн. Үйөн анда гада кулу кулубура төп барах бутам. Братым эми анда курду байым эми тада так, то школа варенденденде. Ол нга агам барамы таттым бир кыра биле тухтан осторуялаттан агалам тухка агалам онда кыра хаджан оску кыра хаджан оскула калында кластер кеверине хаджан тагар этим опсайна. Агар этим онда бидик так көндөрү лабгарачагы болуп батан онда агам барам биле кепсетаган ыртыган онда холубура. Нар туу кепсетерет биле бихордак битен вот на хабар арта. Кейха бот бара, но чумачинан холоброс толгу бит чумачи турар, но чумачи бот уралдарын кенеге агарат. Бит тугу дагандар тоо. Вот бара эмечи бит чо. Эмечи бит. Онда нолорун да ким туга агарнан кай холобро жомут улахан романнары да агарлар биге тибе бит ерип тактар ага ут улахан класстага тахма мел классика романнар гахин бирме көхөн тону баратын аган. Он хами хүрүнө ырытыгары бит кет. Тагап шатаган аха. Холобро
А там мы хибику мага, кине говорим, ну до бага твакка хотя бы. Блин, ханне туга органы блин, блин латам брен. А то латам бан, хин хими хакалибун хибир туда хотя бы, хибир холобра урухе блин раим нила бан кат катла нагал, холобра он ханга тагастера, ми холобра бичи кине кайдан кета ми тучуга стуле лехвин, бм. Антон ханга такабу кине галери ми тутала не хвин, онна те республика тай кур бетта библиотека дравар, олонна тухтра агал истер кине галери. Оно холубрачи, ага, ты могу не ланкорда холубрянче бублигу лелит была хаджан, то горос кирите джер. Брате, гане история наука тигар, наука габарди. Кине историю чутала? Чутала. Кине меня хамаска майга холубка батне кисне медаус кулага историю чтоны лелит. Убайин? Эми агнинсе. Кине эми наука игатир лелит хаджбута, кине тоха горне институка аспирантура гане хаябта наука гол лелабута, он там блигин бята чахнай лелит хаджа. Ане блигин чеджон, бягато судюнне хаджане тимир тахаритиги. Асуянны иде не тек дек тух жылгабелага дек кадо бартан нук түбеха бупут болот биле бес агалат ирүрүн нахпетте агалат ирүрүн пе минто бас халатын битер битим онна ирүрүн экенне битер олагаяк одо бир хосколор 200 кохна олор бите вебсайтка ололор мут халыбыра бар хим бир агаллар олатар агаллар да агаллар атала бугратчы онун ырытыги уна дек тух бого игор не мохо бахак битен такка бута уна агамман де гражданская хади тухуна на мехасты конукта мөккөр булар онтон туугара таккар онтон туугара таккар лалага ага мөккөр де мөккөр аны биде учтула биде ме хорудак бирелдер ону хайи хайи хорогар эти хэсэ хэсэ хэгинчэ тух бэ булатчы Это еще одно улота, бедина мел, бегуре метулотер, мехин, эти эггера, усан хурьер, агар, эггера мел, лихам, не хиддаллар, холобра, ким, кинек, хатгар, болун, ким, пахет, ковулун, ким, бумани, телевидение, раджи, гетер, довулун, химби, баллар, хиддаллар. Все, болус, че, эти холобра, ага, джекер, гентен, сагала, намбаран, бублигин, кинек, индиколог, тругар, эмету, халах, болла, а там блигин, беги, келер, гельджипет, бублигин, бейт, нолор, нага, гугуер, не тенне, бу, ах, пак, кинек, тен, ане, социальный сетим, ме, сердатарен, билигин, кепсиага, оно, бигин, тербит, гуволен, колгас, реклама, тохтут. Кинду курачивер сетугулитюке хенен ванна биеги бу ага тухнан кастивитин салгубит ванна биеха бу студияга надежда идельги куттаста надежда бу биен холубра ахпы кинигаган бу социальный сетименен ашудук бу киниген ахтым бу тухнан ген сирдатан яган мен ону хасталаны көрөн турадакпын олан жабу агыга таптала яка хангытын ингерилди Мен кара огордак биттен ингерилди бите таптал эбебиттен дааны иебиттен дааны осторияларда сагаламыта онтом сугуян туран балыгата нах агар бол бупун якпынсе. Умсугуян туран, то аякана биле тулагадар мок болдами. Болгомтам таргамбат, олем боллагана тулагадар мок болан холовара. Бу балыга кенега агаратим. Билиген социальный сет, сетим кемнереди, ол интернетте аха бут, онна олах кылга суруктар бихага верна халлы бут. Онтан бу социальный сетименен нөңгө бихиге хайдда хогону итчаты агар гитака яхтаха бипбити. Ағы хем бір жекергенттен сағаланар, оны иеттен сағаланар. Ия қаяндағаны оғытығар осторуя ағықтақ. Оғыт өңнен білі тағымынан ұлатын егер, оны көрдік кенеға өпті осторуя ағықынады. Бастан ол қырғы историялаттан, күйлер тұстарынан, оның лапытын кені арас осторуялардан, оның сеттерін оғыл бәдіме ұмсығуен тұран ағын өптен. Бәйіңіз Оғылар бар мен кейхай история ағам. Аны тоқ бар сақалы история бұдың барын аған кәбесті бет, нұчылы историялар қалылар. Оны болағаны біле оғылар сақалы истияқтарын бағаралылар. Оны ары біле история дейін худырғы осталдағы историялар болан барамын тұтатына тұлбастан ебін сақалы. Отчығына оғылар болағаны әңі әрелер, ойыларын көрелер, оны саңаны историяны берелер болды. Оны те интернет түгір әме Хлан калар, интернет. Арал-жерел бақ бұлан қалар. Оғынды қолыр болағаны. Олеген мен ана бар, олырға қаянды қачықтағаны келдері қанады. Ол құрды күнге
бир час, полтора час чего гавто лоронцев телефона, компьютерка, планшетка, он тон угонок на то хотя не могло бра. Он брастер дано нутен себе лидер, бо характер гар дано туз бедер гар дано, он тон угонок лорора киняха бедер Вернечи, улучшил бардак русского. Кинека, бардак предметтер, кобра, бастая класс, огтор, агас предмет, улхан класс, кальбенгер, он тюкетие, каз биду чутал, барта, туспер дебилле, баридиогали бериллер. Улонна, ого, бетен, истругуттан, ист бетен, мандак за квасклар, ист итилер волохта, итимнилер, имейте эпитерин курдук, диеклинтен саланар. Детигар каятар дағыны библиотекалар, детигар библиотекалар болуқтар. Олымна кенеге көрінні күрдік тұрбақ кәрі, бұл кенеге исқоғынынан, бұл кенеге туыры солтатынан, түріппеттері әйлері ақпыттарынан, бұл әбігілеріттен келбет сығынас күрдік тұрықта, өтін әйлеріттен білеріттен. Орын бейі құрды кенеге библиотека бар еті, әжебетеге. Қаз жай Я ведь уже держит, это было уже уголовно, а на уголовно он много терять косяк. Блин, уголовно, а он не лак, а харя компьютер где планшетка, у банка лардиан, он не батан. Сабанки вен, он обречен на тут тан, он ак под болла диди, когда ак тарбат до локтон черпиттер, он кредит тананлар, он уголовно бегает пиво, он уран тарабат. Когда он уран тон болла, так уголовно трех тридцать, а если дарит тан планшет уран кембараннар. Арадетал болоктарына билен тұр олы ғожы борту болды. Бейхі күрәтшілі бүкі тұғалар дейлер. Оны жәс теған қарай, алло, арба телепенің ағат YouTube-ны дейсті. Алло, жүйе. Итөге әні? Үті сақас түрелерін кей әй оғыр мұнянлар оны ағы бұт кейді. Оны бідіраң әсті бітті, мүшілі кейді бітті. Оны мұнда меха манды кәсі ба. Николай Бүгінов, 1993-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 
Ахтар Баркетл Бахтам, вот еще и мои цветной иллюстрации Ла. Он, блин, не кишит, да, это так что, блин. Он ахар был полон, был хайдах, был бегин, а я читал, а хайда айбута, баратон на джинле. После него был кажется, был библия бара, его библия тебе. Он ахар бы себе лимите. Мен тут оба библиоты нахпытым. Оба же нахпытым, и тебе петерин курдук. То жаркая на юлах, оглам барын, мен оғыларым білін тоғыстақтыр хөп, кілер тағымнарғар, кілер тиеліктер. Оны мен бәем, тұз бәем, ие бүгітінен білебін. Хөп, кілерге болған хөптіғ, тәрес кінеге тәбәр де сердіғақ болу ден. Ол кене қаз білді төріп өкке сөбәлем де сердіғақ болу ден. Тәрес сердіғақ болу ден, тоғылыққа. Ол кенеге не болғана, мен библиотека тонысы бұтым хөп, оны болған қая бұтым. Манык кенеге әлбәқ түріп өкі бары болыр, олыс төчөй бұл әбітті ана бұтым сөп. Оны ламын тұз бәйін бәш әтті әбітім компьютерге. Тоқын ға бұлырға кенеге төп, тоғығын бір дұқасты олылақ. Оны бәш әттен барамын, ағаяқ бұл онша экземпляр тарам барамын, чүгіз жөмір тарғатыла бұтым, оны олар бар емей қолы бұрында бу алын класса готовор олустен хептях, кине сагар хептях, кине гати сирдях полуди. Айко, эн блигин олох агасти кетере, эн тэл бахте телепинг олор огони. Телепинг тугун мета нюгун ки мультик колагандо. Нахан бахте болбатах, ярнар бер ариятюн онна бите. Он ол антон атан бремеган олах тине гаганди. Ага. Нахачо, дикори бу айко этерин столорон олоте бие, хатер гэлла бли. Индикилер хайп питен дубль келеры бит. Холор же блин, аныга кем библиотека та хайда булуктагы деңге кирекка. Колян туганы гене. Холор аныга кем библиотека та хайда булуктай. Бу рахана кухутны курдакка. Рахана ху хим би уя хайда нер. Уя хайда нер, оны хим бир тумбу хайды хим би сирде булукта. Бу көстү. Осан кадын бары көстү. Кай бары тылга даганы тыл хим бир кастагын мутенгалар бу тыллар хим би бебелере жайын орулдар. Хим бир ондан бебелерин байты хар даганы каратыга жаты хар даганы түгендер хим бирер ба. Интен бары түтүн холор сөһөн аллака көрөн аллака
та билен тур тухалах болар булла. Холобура билин ол библиотека болдар хаян да бардук маакини гедем бу такап. Ити бу этер планшеттар бу холобура тиен кал. Ити компьютерден бар бу. Ити истер кинигелер бар болдар. Аудио кинигелер. Аха, аудио кинигелер ден. Ити холобура көрөр даганы биле банды хайдлар арасан оролдар булла. Ого дене биле холобура манди электронды кинигелер ден шогого дена манди жигня кине куду манди кинаха арлар игина генарахан барта бар. Эпте уну холобура чогуна хим бир ити холобура телефон планшет кухагана ден аңа кыртыттан та бу барты мекөре дебек кер холобура планшетке кинеге качайдан барын ого бир дахна тогоннан ара дидаган айтып ок кухагана бары холобура экендер ти тогалага тетиен келди холобура планшетти көрөр огон уна кеби кинеге даган болур библиотекадер не туга теле кати ота библиотекада билин ондук та болдулар балак түкше кинеге ара формата бар та аха кин библиотекалар аны буланыр элдер билин кинеге ара формата бар да бар холобура аган багар батого болдагына истер бар истен бар жоонда сагарар кинеге ме бар Сангарар кинеге кадар бар. Манды киген ден бар эте, мен истебитим сеп, кандай эле бите болла, мен сыз папу лахмап курска гыбыла, ханга библиотека туттак бутына биле манды туктен. Брек кофе эрдердех, туара манды инник чаны гылы биле хаддагара. Омук сиригар курдук. Огору кораттак кеген библиотека хартага биле барда хаттыктар им болалла. Эне холдура эле ну хална тугу тенгеде. Ите коворкинг центр ине им дендерге табаттага. Тринба. Бихека кеген оруса. Өчөт келен мустан белере онны кепсетер, хайыр, о кофе жейхе, он автомат ин турора дарин дендер бат. Ие напитакта автоматтары, он трин ихе. Оларды кепсетелдер болот. Мына кадыр агас сир курдук болуптур. Онда булар хас тегинен тегинен кастарагына тирехендер болалдыр. Отече квест квиз тенер баллар ди. Отече холуру хаддага ити күжүс тек болот. Оголор нааса билимдер онук. Отчакка билигин нааса ок болонар ити хаддар отча тенгаритен болон ити квиз иген он жубур. Бу квест тен холуру олар отчатын огус болу. Формата дияка. Отан квиз холуру ити чакка кедит ок. Ошко олор бар. Ошко улахан клаас оголор бар ити нааса ушуй. Надежда не туга тенгети. Мен хана бар кинегене таптабыт кехи. Онда күнеге умсуйып ке тохтаганы кең орагайга да бул батак болдун тохтаганы бу акция да бул батак болдун таптыр болганы кене кайдак бар жерге барыга тыды библиотекатар барыга корты библиотекар барыга олен ке кеха бастан туран тугу эске те канада тапталы тапталы оны умсугуюну ол умсугуюу бар болганы ол ого саска өскүр онтукада бар болган кене бу ого да жан Чекарат кейт на стороне, он тоже студент, где арета янкаланди. Будет нер сайгард келлагана, кине хаян де бюлете ке хмит тунюга. Ол тунан да манчук тавакка, холобро. Ага, биле ингран лбакка дим. То ингрилах угуюлах поллагана холобро биле тенгне хама хаджа ке хамие хай хаджар таттарам барин тап поллагаде. Холобро та хаджар ман тура гмук кие дело дагана телевизага на шуга арай тухкадар угую кадар бузле. Никте бу манник бюлете ке хаджа бу манник кине робне бюлтиема то булалы. Дооре терахим булар то тиги бола э жабара репнем бара холобура ондук агая кунчады кистан келлегана ите бар хинту алак болот ото холобура терехендер биле че эбет кеннеттен дигендер курдук че олак өле чаган кеннеттен терехендер библиотека ыты коятта ыты касеп бе булла дия тигри келети калды кылмыр аха бияга холобура оголорга нан дигенди оголорун көтөк битнен келелдер деп бит туруктар биттер онна болана крас аста оголор он жылдарга туспа зона бар күйөк кону курдук дорожка тохта кебирде онда колорун бараган башка мен дейлер аха сымнага кайдактаны кенлер илерен тактарын өлөр кактар сокулар он жыл тепти бер он жылдарда буквалардда кин онтан ычка каналда ычка сылыгар сылын көрсө ме онну туспа хост арыйбыппыт онну болгону ти экзюпери маленький принц айымнитынан бияга андрей никифоров руйдан бербите начуге ол ону ычка билен онну ролдор уроктарын дагаллар онун манардыгаллар ичи холору билен коракка аты кийиндери келген келен ролдор ди ол онун туура холору библиотека баран биле антикафе деби курдук эме ол уроктарын сеп кыла ди онда баран кинеге агаган ону ырытыган Отан техническая утренняя, хотя бар уступ труда было гонам баран бар дака турорсан тиар ти дека се полади. Де бивен ке се тиге кадто се кадтер махтана бун, бивен ке ленгет ингрину бухега мака кел бикетер, но там бути ми гонал лан кордака, бихега бастан агану тугунан дагане ете кохр довака. Джекер генге таптали ви тиях кавери тиях кавана бебит таптир болок хаден эдебил вескетан. Нан буковари ки нигена агартан тутун мака бара агын агыны таптирин ген. Ingrabut.
Он тенгер, который был в Махтанабу, он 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 был